الحمد لله رب العالمين. صلى الله تعالى وسلم على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеца цебесеб шамат къоялъ байбихьун букӀана цӀализе «إيقاظ الهمم في شرح الحكم» абураб Ибну ГӀажибатица хъвараб, Ибну ГӀатаилла Сакандариясул хӀикматал баян гьабулеб тӀехь. Нилъеца гьениб къокъаб куцалда бицана Ибну ГӀажибатилги, Ибну ГӀатаилла Сакандариясулги, къокъабго гьезул гӀумруялъул, гьезул биографиягиха. Нилъеца байбихьана цӀализе тӀехь. Гьениб нилъее авторас баян гьабуна, муаллифас, щиб жо кколеб тасаввуф, гьелъул хӀакъалъулъ чӀахӀи-чӀахӀиял тасаввуфалъул имамзабаца щибин абураб. Гьелъул хӀасил кканаха, цинги АхӀмад Зарукъица абухъе, тасаввуф кколеб бугоха, мун Аллагьасдехун витӀун ине. Аллагь разилъиялде мун щолеб нухдасан мун витӀун ине. Гьелъие Аллагь разилъиялъе, цинги Аллагь разилъи тӀад гьабулел гӀибадатал витӀун хӀалтӀизари. Масалалъе босун, цо чияс Аллагь разилъизейин абун, жиндирго живго вухизе байбихьани, ялъуни цинги нус къазабун, цинги додин жал гьарун къаркъалда унтизе байбихьани, Аллагьасе гӀагарлъизейин абун. Гьеб жо битӀун букӀунаро, къабулги гьабуларо, ще, нилъеда шаргӀалъ гьединги гьабун, Аллагьасе гӀагарлъин малъун гьечӀо. Малъун буго зикруялъун, тасбихӀалъун, какалалъун, цинги гьелда релълъаралги гӀамалазалъун, цинги нафсалъе бокьараб гьабичӀогун, квешал тӀабигӀатал тун, лъикӀал тӀабигӀатал цинги хӀалтӀизарун, гьедин буго малъун Аллагьасе гӀагарлъизе, гьелда абулаха صدق التوجه إلى الله تعالى ин абун, ай Аллагьасдехун жив ин битӀараб, шаргӀалъ бихьизабураб, Аллагьги аварагги разияб куцалда букӀине ккей. Гьеб жо кколаха тасаввуф. Ай дуца хӀалтӀизаби кинабниги шаргӀалъ Аллагьасе гӀагарлъиялъе рихьизарурал нухал, гьелъул хӀасилалда мунги щвезе, Аллагь тӀаде балагьун вугев гӀадин, ихласалда бацӀцӀадго тӀагӀат-гӀибадат гьабиялде. Гьеб жо ккана тасаввуфалъул къокъаб хӀасилалда гъоз абурал, гъолъие кьурал сипатал рукӀанигиха, тарихал рукӀаниги. Гьанчи тасаввуфалъ гӀилмуялъ изучать щиб жо гьабулеб? فهو الذات العلية، أي وأما موضوعه، ай нилъеца тасаввуфалдасан нилъее лъазе кколеб жо, нилъ щиб жо лъаялда гъолъ рачунел? Гьелъ нилъ рачуна Аллагьу ТагӀала лъаялде. Аллагь лъаялде рачуна гьелъ нилъ, гьеб буго гьелъул мавдугӀги темаги, гьелъ изучать гьабулеб. لأنه يبحث عنها باعتبار معرفتها إما بالبرهان أو بالشهود أو العيان. Нилъеца тӀоцебесеб инсанас тӀадаб жо буго Аллагь лъазе, Аллагь вукӀин тӀад гьавулел далилалги хӀалтӀизарун. Масалалъе босун, гьаб халкъ бижун букӀин, гьаб халкъ батун букӀин чӀола далиллъун, гьаб халкъ бижинабурав жиндие вижиналъе авал гьечӀев БетӀергьан вукӀиналъе. Гьеб буго бургьан, далилазалъун. Ялъунани, гьедин Аллагь лъаха дусала, цинги жинца Аллагьас малъараб гӀилмуялда, ай, Аллагьас нилъее кьураб гӀилмуялда гӀамалги гьабун, шаргӀалъ нухги цӀунун, ай, фурузалги тӀуран, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннаталги цӀунун мухьвадиялъ, дуе Аллагьас цӀикӀкӀинабула иманияб нур, цинги гьелъ дуда вихьула, гьелъ мун щолаха БетӀергьан лъаялде, бералда вихьулевгӀанги мухӀканго, гьелда абула بالشهود والعيان. فالأول, тӀоцебесеб доб далилалдалъун БетӀергьан лъай, للطالبين, гьеб буго муридзабазе, авалда ругел чагӀазе буго жо, нилъал чагӀазе, байбихьуда ругел чагӀазе, БетӀергьан лъазе ккани нилъеца хӀалтӀизабе ккола гӀакълуги, цинги накълуги, гьелдалъун нилъее лъала гьаб халкъ бижарав БетӀергьан вукӀин. والثاني, кӀиабилеб, للواصلين, гьаб кӀиабилеб беразе вихьараб гӀадин, илагьияб доб нураниябха, илагьияб нуралъ, цинги гъоб бихьиялде щвей, гьеб букӀуна Аллагьасе щварал чагӀазе буго жо. Ай, гьаб нух, тасаввуфалъул нухги ккун, гьебги хӀалтӀизабун, гьелъул адабалги цӀунун, цевехун арав чи щола, гьединаб куцалда БетӀергьан лъаялде. Гьеб буго мурад. Ялъунанин абулеб буго, цинги гьаб тасаввуфалъул мавдугӀлъун кколила гӀадамазул ракӀал, гьезул рухӀал, ще, гьелъ тӀалаб гьабула, гьелъ изучить гьабула, кин нилъеца нилъерго ракӀалги рухӀалги рацӀцӀад гьарилел, Аллагьас рацӀцӀад гьарин амру гьабурал квешал сипатаздаса. Масалалъе босун, чӀухӀи гӀадаб, цинги мунго дудаго цӀакъав чи ккей гӀадаб, гӀадамазда рихьдай гьаби гӀадаб, ццин бахъинаде гӀадаб, гьелда релълъарал цогиялги, рия, гьелда релълъарал жаласан кин дуца ракӀ бацӀцӀад гьабилеб, дуца гьеб кин тахлият, гьелъул бакӀалъ, масалалъе босун, бахиллъиялъул бакӀалъ дуца сахаватлъи бачӀинабун, Аллагьасе щаклъиялъул бакӀалъ якъин бачӀинабун, щаклъи нилъее бегьулароха, ай, Аллагьасулъ бугеб гъоб шугьуд гьечӀеб бакӀалъе, шугьуд гьечӀеб бакӀалъе бачӀинабуха шугьуд. Цинги ва гъодинго БетӀергьанас кьураб жоялда цо гӀей гьабунгутӀиялъул бакӀалъ разилъи бачӀин гьабун, мугъчӀвай чияде бугеб бакӀалъ Аллагьас мугъчӀвай бачӀин гьабун, гъодинан къваригӀел гьечӀел шаргӀалъ гьукъарал сипатал кӀине гьарун, гъолъул бакӀалъ шаргӀалъ реццарал, цинги гъол тӀадегӀанал къиматал тӀабигӀатал рачӀинари бугила гъолъ изучить гьабулеб жо. Щайгурелъул, инсанасда живго лъараб мехалъ гьесда бетӀергьанги лъала. Жив бетӀергьанасул лагъ вукӀин чиясда лъанани, бетӀергьан жиндир бетӀергьан Аллагь вукӀин гъосда лъала. Гьаб гӀилму киса баккараб жо, гьаб гӀилму, тасаввуф гӀилму? Гьаб буго гӀалайгьиссалату вассалам аварагас лъураб гӀилму буго гьеб, гьесде Жабраил малаикас малъун. Жабраил малаикас аварагасде малъана 23 соналъ. Гъосухъе хьвадун, аятал рещтӀун, нилъер шаргӀалъе, загьирияб шаригӀаталъе чара гьечӀищин жоги, нилъеца дин, къаркъалалъ дин хӀалтӀизабизе ккани чара гьечӀеб гӀилмуги, гьединго ракӀ бацӀцӀадабизе ккани чара гьечӀеб гӀилмабиги малъана. Гьев Жабраил малаикас таважжугь гьабун гьесул рекӀелъе гӀилмуги лъуна. Къуръан гьедин лъолаан. Жабраил малаикас таважжугьги гьабун, рекӀелъе лъолаан аварагасул гӀилму. Гъосаб гӀилму кьуна цин хадусан цинги ГӀали асхӀабасухъеги, Абу Бакр асхӀабасухъеги, силсила буго нилъехъе гьеб гӀилму кьун бачӀараб, Накъшбандияб силсилаги буго, Шазилияб силсилаги буго, гьединан машайихзабаца кабирун гӀан кабирин, кӀудияв чияс кӀудияв чиясухъе кьун, гъос цогиясухъе кьун, нилъехъе щвезегӀан бачӀун буго гьеб тасаввуфал гӀилму аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Жабраил гӀалайгьиссалам босараб. ЦӀар щиб гьеб гӀилмуялде, тасаввуф киса бачӀараб жойин абунани, тасаввуф абу рагӀи хъажи буго бачӀараб бакӀ, гьелъ буго чанго батӀияб, ункъо-щуго батӀияб гӀалимзабаца абураб, гьелъул бачӀараб бакӀха, тӀоцебесеб ас-суфату, цо хӀули гӀадинан, ялъуни гьесул тӀеренаб квасул цо кун гӀадинан, гьелдаса бачӀараб бугила, щайгурелъул, гъов суфий вукӀунила, цинги ракьалда рехараб цо гьороца бокьа ролъуве босун унеб, доб хӀули гӀадинанха, ай гьелъул магӀна букӀунила гьев БетӀергьанасул амруялда гъоркь вукӀунила, жинцаго жиндиего жо тадбир гьабичӀогун. Ай БетӀергьанасул амраби тӀуран, БетӀергьанасул къудрат-ирадаталда гъоркь жиндиего рахълъан щинаб жо бихьичӀогун, вала гьороца хьвадизабулеб хӀули гӀадин кколев живгоха, жиндирго жо гьечӀолъунха хӀасил, тадбир гьечӀолъун. КӀиабилеб, цинги вац абулеб бугоха, сифат абураб жоялдасан бугила, щайгурелъул сифат кколаха тӀабигӀат, инсанасул описание, гьас суфияс киналниги квешал сифаталги тун, лъикӀал сифатал жинде хӀалтӀизарулел рукӀиналъ, гъосул мурад целлъун гьеб букӀиналъ, гьелде абунила сифат, сифат абураб жоялдасан суфийин цӀар лъунила. Цоги буго, дол аварагасул заманалда, гӀалайгьиссалату вассалам, рукӀана цо хасал асхӀабзаби, жидер мина-ватанги гьечӀел, магӀишат-яшавги гьечӀел, хизан-лъималги гьечӀел, цинги гъозие букӀана аварагасул мажгиталъуб цо определённый гьадинаб цо бакӀ бихьизабун, сорунги къараб, суфат, цо тӀадхъелги бугеб. Гъора ракӀарулаан гъол, регарахъин ва букӀуна гъозул. Гъозде абун, агьлу суфатин абун. Дуниялги рехун тарал, Аллагьасдеги руссарал чагӀи рукӀана гъол, гъозул гӀадаб хьвада-чӀвади суфизабазулги букӀунеб букӀиналъ, гьаздеги суфизабин абунила, доб суфат ккола гӀарабазул цо балконин абураб магӀнаха гъол ракӀарулел рукӀараб, гьаласан босун. Цогияс абулеб буго, гьав суфи вугила, жинца Аллагьасдехун гьабулеб гьоркьоблъи бацӀцӀад гьабурав чи. Аллагьасдехун бугеб гьоркьоблъи бацӀцӀад гьабураб мехалъ, ай тӀагӀат-гӀибадат бацӀцӀад гьабураб мехалъ, Аллагьас гьавги вацӀцӀад гьавулила. Гьелъ гьесда абунила жив вацӀцӀад гьавурав чи, сафа юсафи суфия. Суфия жив вацӀцӀад гьавун Аллагьас абураб магӀналдехун. Гьелдасан хӀасил кин букӀаниги босараб бакӀ, цӀар щиб батаниги, гьеб кколаха, цинги лединаб гӀилмуялъ лъураб масалалъ бан цогияс абулеб буго, масала, цо ГӀабдуллагьин аб цӀар лъунани инсуца, ГӀалийин лъун, ГӀумарин лъунани, гьаб цӀаралъулги гъов чи вас, цӀар лъурав чиясулги, цо именно гъов лъураб цӀаралдалъул магӀна гъосулъ букӀин кколарила. Мисалалъе, Зайд абуни яги ГӀали, ГӀумар абуни, гъов цӀаралъул, просто цӀаралъул мугъ ватӀахъе лъазе. Гъодин лъур цӀар бугила гьаб гӀилмалде. Масалалъе, фикъгьалда фикъгьин лъур гӀадин, цинги мусталахӀалда мусталахӀин лъур гӀадин, гьалде лъун бугила тасаввуфин абураб цӀар. Кисан босараб жо гьеб, кисан гьанча гӀилму аварагасас бачӀараб бакӀин цо жо бугоха. Масалалъе босун, нилъее какал малъулеб, закат-сахӀ малъулеб, фикъгьияб гӀилму аварагасас бачӀараб буго, хӀадисалсан. Киниги гьеб отдельно тӀамун гъолъул гӀилму руцӀцӀун буго. Гъоб кисан босараб гӀилму гъоб Къуръан-хӀадисалсан, гьединго гьабги, فهو مستمد من الكتاب والسنة. Гьеб гӀилму, в общем, лъай хал гьавунехъе гьеб тасаввуфалъул, аслу аварагасасан бугеб, гьеб ккола Къуръаналдасанги, аварагасул суннаталдасанги ва إلهامات الصالحين, Аллагь, лъикӀал чагӀазул Аллагьас рекӀелъе рехарал гӀилмабиги, وفتوحات العارفين, Аллагь лъаял щварал чагӀазе Аллагьас рагьарал гӀилмабиги. Аварагас абун бугелъул, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца лъараб жоялда гӀамал гьабунани чияс, Аллагьас гьесие кьелин жинда лъаларел рукӀарал батӀиял гӀилмаби. Гьедин босараб жо бугила гьеб. ГӀилмуялъул гӀуцӀи гьедин бугила. Как наукаха, масалалъе букӀуна цо жо, Научная средалда жаниб букӀун наука математики, наука цинги астрономии, наука химии. Гьуре наука хӀисаб хал гьабунани, тӀабигӀатал, квешал тӀабигӀатал кинал, лъикӀал тӀабигӀатал кинал, квешал тӀабигӀатал инкан щиб жо гьабизе кколеб, лъикӀал тӀабигӀатал инкан щиб жо гьабизе кколеяли малъулеб, гьел жал хал гьабун, гьеб буго гьаниса босар жо. وقد أدخلوا في أشياء من علم الفقه لمس الحاجة إليه في علم التصوف. Масала, имам Гъазалияс ИхӀяъ хъван буго, ункъо том буго гъолъул, гьеб буго тасаввуфалъул хъвараб жо. Тасаввуфалъул хӀакъалъулъ хъвараб тӀахьазда жаниб гъос рехсон буго, нилъеца гъорлъ перевод гьабураб ИхӀяалда жанибги буго, какалъул, кӀалалъул, закат-сахӀалъул, щай гъоб хъвараб гъос гъоба, щайгурелъул, щивав бусурманчияс тӀадаб фарз буго гъоб. Суфи вукӀа, суфи гури вукӀа, щивав чияс тӀад лъазе кколеб, хӀалтӀизабизе кколеб гӀилму букӀиналъ, гъоб хъван буго тасаввуфалъул тӀахьазда жаниб. ХутӀарал цинги томазда гъос хъван буго «РубугӀул мугьликатин» абун, инсан гьалак гьарулел киналниги квешал тӀабигӀатал рехсон буго сора, гъол кин ратӀа рахъулел, кин гъозие цинги гъол хисизаризе кӀолел, цинги гъозул хӀасил кинаб хӀакъикъат баян гьабун. Цойги сахаб тӀехь буго «РубугӀул мунжиятин» абун, гъол квешал тӀабигӀатал нахъе ине гьарураб мехалъ, гъолъул бакӀалъ лъикӀал тӀабигӀатал рачӀиналъ баян гьабулеб. Гьединал тӀахьазеги хъван бугила гьеб. ШаргӀалъ хӀукму щиб хъе, шаргӀалъ тасаввуфалъул щибин абулеб? Нилъер шаргӀалъ тасаввуф щиб жуйин абулеб гьелде? Гьабизе кколел жуйищ, гьабизе лъикӀа жуйищ, гьабичӀого гӀолел жуйищ тасаввуф хӀалтӀизе? فقال, Гъазалияс абуна, къаддаса Аллагьу сиррагьу, цоги имамзабаца кӀан буго гьадинан: إنه فرض عين. Гьеб тасаввуф бугила щивав чиясда тӀадаб фарз. إذ لا يخلو أحد من عيب أو مرض إلا الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. Щайгурелъул, щивав чиясулъ букӀунила цо гъол гӀайибал, рухӀиял унтаби, гьечӀев чи вукӀунарила аварагзаби хутӀизегӀан. А гьеб букӀун досала сах гьабизе кколила. Сах гьабулеб гӀилмуги тасаввуф бугила. Гьедин абулеб буго гьас, тӀадаб жо бугила гьеб тасаввуф лъазабизе, жиндир рекӀелъ унти бугев чиясе, унти гьечӀев чиги аварагзаби ругилаха, хутӀараб букӀунила гьеб. Цоги абулеб Санусияс: النفس إذا غلبت كالعدو إذا فجأ. Цинги ва доб цо шарал тӀаде тушман кӀанцӀани, гьав щивав чиясда тӀадаб букӀуна тушманас данде вахъизе. Шагьар цӀунизе данде вахъин кколаго щивав чи, тушман тӀаде щун вугелъулха. Гьединго нафсги инсанасул щивав чиясда жаниб бугеб, щибаб къойил гъосде данде багъулеб жо букӀиналъ, доб шарал тӀаде тушман кӀанцӀараб гӀадин букӀунила, щибаб къоялъ гъосда гъолда данде рагъ гьабизе кколила. Даже иблисуца, масалалъе босун, цо шагьаралда тӀаде кӀанцӀун гьечӀони, цо гъазаваталда боина бугони, дов инкан иблисул ихтияр къварагӀуна. Цо рикӀкӀад уна гъазаваталда инкан иблисул ихтияр къварагӀуна, гъой ине. Амма шагьарал тӀаде тушман щвараб мехалъ, иблис унгейин абуниги вахъин ккола гъов цӀунизе гъовха. Гъодинго гьаб дурго нафсалда тӀад бугеб, цинги гьаб шайтӀаналъул, гьединго дур гьаваялъул данде гьабулеб рагъалда данде вахъин ккола мун, щивав чи, гъов рехун тани гъов мун гьалак гьавулев вукӀиналъ. Гьелцинги тасаввуф буго, щивав чияс, имамзабаз абухъе, щивав чияс хӀалтӀизабизе тӀадаб, щайгурелъул, тасаввуфалъун гурони дол рекӀелъ ругел квешал тӀабигӀатал унарелъул. Масалалъун, щай унаребин абуни, гъоб нилъеда инсанасда жиндирго гӀунгутӀи бихьуларо. БихьичӀонаха, гъосаб кин сах гьабилеб? Цо чи вукӀин бегьула, до мозга костейин абуларищха гьаб рокьол нахал щвезегӀан чӀухӀал цӀурав, чӀухӀар чи вукӀин бегьула. Амма гъоса живго чӀухӀар вукӀин лъаларо. Цо чи вукӀин бегьула, жинца гьабулебщинаб гӀамал Аллагьасе гӀоло гуреб, гӀадамазе гӀоло гьабулеб. Гъосда гъобги бихьуларо. Гьелъ гъоб бихьичӀонаха дару кин гьабилеб? Гъолцинги бихьула, гъоб батӀа-бахъ лъалев чияс аскӀове ун, гъос малъухъ гьабизе ккола гъос гъолъие дару. Гьеб жо буго тасаввуфалда ине тӀадаб бугин гъосул мурад. Хиралъи щибин абуни гьеб? Гьелъул хиралъи щиб? Ругоха дол нилъер исламалда жанир руго батӀи-батӀиял гӀилмаби. Масалалъе босун, грамматика, гӀараб мацӀ, цинги вас, фикъгьи, буго хӀадис, мустӀалахӀ хӀадис, батӀи-батӀиял гӀилмаби руго нилъер исламиял гӀулумазда гъорлъ, гьаб тасаввуфалъул кинаб хиралъи буго гӀилмалда жаниб? فقد تقدم أن موضوعه الذات العالية. Нилъер цебе бицана, тасаввуфалъ изучить гьабулила, гъолъул мурадлъун буго, целлъун бугеб жо бугила бетӀергьанлъи. وهي أفضل على الإطلاق. Гьелцинги гьеб хал гьабун, бищун хирияб гӀилму бугила гьеб, щай, гӀилмуялъул хиралъи букӀунила гъолъ нилъеда малъулеб жо хал гьабун. Грамматикалъ малъулаха просто грамматика, мацӀалъ мацӀ. Гьалъ малъула бетӀергьанлъи. Гьеб бищун хирияв бетӀергьан вугелъул, алъ жинде бачунеб жо хал гьабун, бищун хирияб гӀилму кколила гьаб. فالعلم الذي يتعلق بها, Аллагьлъиялда хурхараб гӀилмуги, أفضل على الإطلاق, бищун хирияб букӀунила гьеб. إذ هو دال بأوله على خشية الله تعالى. Гьаб тасаввуфалъ байбихьуда чи тӀовитӀулила Аллагьасул хӀинкъиялде. Бакьулъ авалалда гьесие щолеб жо буго бетӀергьан Аллагьасдаса хӀинкъи. وبواسطته على معاملته, гьанже Аллагьасдаса мун хӀинкъараб мехалъ, дуца Аллагьасулгун мугӀамала гьабула, гьабизе кколеб хӀалалъе. Ай, Аллагьас амрабиги дуца тӀурала, нахъчӀваралги дуца рехун тола, цинги дол квешал тӀабигӀатасаги мун вацӀцӀалъизе гӀамал гьабула дуца Аллагьасда хӀинкъараб мехалъ. وبآخره على معرفته والانقطاع إليه. Ахиралда гъорлъ бачуна Аллагь лъаялде, цогищинаб жоги тун, БетӀергьанасухъ нусиналде. Гьелъ гьеб гӀилму, гӀилмуялда гьоркьоб бищун хирияб гӀилму кколеб буго гьеб хал гьабун. Гьелъ Жунайди Багъдадияс абулеб буго, قدس الله سره: لو نعلم أن تحت أديم السماء أشرف من هذا العلم الذي نتكلم فيه مع أصحابنا لسعيت إليه. Ва ас абулеб буго, Жунайд Багъдади кколаха кӀудияв, цинги загьири гӀилмалъулги, хӀадисалъулги кӀудияв имамги ккола гьев, цинги тасаввуфалъул бетӀерги ккола гьев. Гьас абулеб буго, дида лъалеб букӀарани, гьаб зобалда гъоркь, ай ракьалда тӀадха, гьаб дицаги дир гьал муридзабаца нижецаха бицунеб, тасаввуф гӀилму гореб, гьалдаса хири гӀилму букӀин дида лъалеб букӀарани, киб батаниги, لسعيت إليه, дун гьеб балагьун ин анила. Абулеб буго. ХӀакъикъаталда гьасда лъаларищха кинаб гӀилму хирияб бугеяли? Гьав вугелъул киналги гӀилму ругел чи. Гьас кьур къимат букӀуна, цинги гъолъие кьураб къимат нилъеца къабул гьабизе кколеб. Гьас абулеб буго, АхӀмад Зарукъица абулеб буго, аш-Шайх АхӀмад Зарукъица абулеб буго: نسبة التصوف من الدين نسبة الروح من الجسد. Нилъер диналда жаниб, по отношению к нилъер диналда жаниб, диналъе диналда данде ккун, диналъул гьеб щиб кколеб гьеб тасаввуфалъ? Гьеб буго рухӀалъе, черхалъе рухӀалда жо. Черхалъе рухӀалда жо буго нилъер диналъе тасаввуф. Кинин абуни, масалалъе босун, рухӀ гьечӀеб черх кигӀан кӀудияб, кигӀан цинги камилаб бугонигицин, рухӀ гьечӀеб черхалъ пайда букӀунареб гӀадин, нилъеца гьабулеб дин, жаниб ихлас, рацӀцӀалъи гьечӀони, гьелъул пайда букӀунарила. Гурелъул, доб аварагас, гӀалайгьиссалам, бицун тун буго, чиясул цинги гӀужбуялъ, живго жиндаго вихьиялъ, гъосдехун гӀадамазехунги жахӀда-хӀусудалъ, рихьдай гьабулеб тӀабигӀаталъ гъос гьабураб гӀамал цӀаялъ цӀул бухӀулеб гӀадинан, яги цӀаялъ бакъвараб хер бухӀулеб гӀадинан бухӀулила. Дуца кигӀан гӀемераб гӀамал гьабуниги, кигӀан кутакалда мун стараться гьавуниги лъикӀ гӀамал гьабизе, нодо чӀукӀине какал раниги, чехьалда гамачӀги бухьун кӀалал ккуниги, долъулъ рацӀцӀалъи гьечӀони гъоб буго гӀадатӀараб жо. Гьелъ абулеб буго, гьаб нилъер диналъе гьаб тасаввуф бугила, черхалъе рухӀалда жо. Щайгурелъул гьеб бугила مقام الإحسان الذي فسره رسول الله صلى الله عليه وسلم لجبريل أن تعبد الله كأنك تراه. Щайгурелъул гьеб кколила тасаввуф ихсаналъул даража. Ихсан ай аварагас жиб бицараб, дуца Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀат гьаби дуда вихьулев гӀадин. Ай щибниги гъорлъ мурад, إذ لا معنى له سوى ذلك. Дур мурад гьечӀогун Аллагьасе гьабулеб тӀагӀаталда жаниб гъов гурони. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. Нилъеца вирд гьарулеб мехалъ абула гьаб жо гӀемер: «Я БетӀергьан, мун вуго, إلهي أنت مقصودي, дир гьаб тӀагӀаталдасан бугебщинаб мурад буго мун, цоги мурад гьечӀо дир. Мун разилъиги буго дица тӀалаб гьабулеб дир, цинги ахирияб мурадлъун буго жо. Гьел إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي, гьеб гьелде щвезе гьарулеб жо бугила тасаввуф». Нилъеца кӀалалъ абун гӀоларелъул хоб, гъода щвезе ккола нилъ. Гьелъие гӀоло гъоб бугила рухӀалъе, черхалъе рухӀалда жо. إذ مداره على مراقبة بعد مشاهدة أو مشاهدة بعد مراقبة، وإلا لم يقم له وجود. Ай, диналъе къварагӀуна гьабулеб тӀагӀат-гӀибадат букӀине Аллагьасе гӀололъун бугеб, БетӀергьан разилъиялъе гӀоло бугеб, дуда мунго лъан, БетӀергьанги лъан гьабулеб букӀин ккола гьаб. Гьединаб бугин абулеб буго. Цоги абулеб буго, гьалъие гӀилмабазе, цогидал гӀилмабазе шартӀ гьаб бугил гьаб, гьаб диналъе гуронигиха гӀилмабазеги. Че, فالإخلاص شرط في الجميع. Киналниги гӀилмабазулъги мурад буго ихласалда цӀалулеб букӀин. Дуца гӀилму кигӀан цӀаланиги, гӀалимчи вахъинейин абун, цинги цӀалани, ялъуни гӀадамаздаса мун кӀодо гьавизейин абун цӀалани, ялъуни дибирлъи будунлъи щвезейин цӀалани, гьеб жоялъул дуеги пайда букӀунаро, кири хал гьабуни. فهذا باعتبار الصحة الشرعية والجزاء والثواب. Нилъеца бицунеб жо бугоха, просто рикӀкӀен хал гьабуни рикӀкӀун букӀине гъоб, амма кири щвей хал гьабуни, гьелъул кири букӀинаро. Масалалъе босун, как банани дуца, Аллагьу акбар абулеб бакӀалъ вахъараб, Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь абизегӀан щибниги Аллагьги ракӀалде щвечӀого, кӀалалъ цӀалулеб буго дуца гъоб, рукнабиги тӀурал руго, шурутӀги тӀурал руго, кӀалалъги бицунеб буго, амма рекӀелъ хӀузур гьечӀо, ракӀ буго дур цоясул хуриб, цоясул ахикь, цоясул ресалда, цоясул гьеб боцӀиялда аскӀоб. Гьедин бараб какалъул бихьизе тӀаса кканиги, кири дуе букӀунарила. Гьедин абулеб буго гьес. فالعلوم توجد في الخارج بدون تصوف لكنها ناقصة. Гъодинго гӀилмабиги, цо чи вукӀин бегьула цӀаларав гӀалимчи, кутакалда цин халкъалъ кӀудияв гьавулев, амма гьеб гӀилмуялъул пайда гъосе букӀунарила жанисехун бихьизе бугониги, щай ихлас гьечӀолъиялъ. ولذلك, цинги вас, قال السيوطي: نسبة التصوف من العلوم كعلم البيان مع النحو. Грамматикалъе баян гӀилмуйин ан букӀуна, калам берцин кӀалъазе, мухӀкангоха, цохӀо грамматический къайдалда гуронигиха, цо фасахӀатго, баянго кӀалъазе малъулеб гӀилму букӀуна гӀилму баян абун. Гъодин жо бугел гӀилмабазе тасаввуфги, ай, гӀилму камил гьабулеб ва берцин гьабулеб, лъикӀ гьабулеб жо. وأما فائدته, доб тасаввуфалъул бугеб пайда щибин абуни, فتهذيب القلوب, гьеб буго нилъер ракӀал чӀарай, ومعرفة علام الغيوب, Аллагь лъайи, ракӀал чӀараялъул мурадха рекӀелъ ругел квешал тӀабигӀатал къватӀир инари. أو تقول ثمرته سخاوة النفوس وسلامة الصدور وحسن الخلق مع كل مخلوق. Ялъуни гъолъул пихъ бугила, дур ракӀ сахаватаб лъугьин, Аллагьасе гӀибадат гьабизе сахаватаб, гӀадамазе кумек гьабизе сахаватаб, боцӀи расход гьабизе сахаватаб, сахаватлъи абураб жо цохӀо гӀарац кьеялъ гъорж гуро гьеб. Дуца дурго нас бахилев чиясда кӀоларо гӀарац кьей гурелъул, гурехъ бахил, шухӀун мутӀигӀин абураб жосан гӀалимзабаз баян кьолеб буго, шухӀ мутӀигӀ бахиллъи абураб жоялъул мурад кьолеб буго, цохӀо боцӀиялъ гъорж гурила гьеб бугила, дуда Аллагьасе тӀагӀат гьабизесин дуда кӀоларила бахиллъиялъ дурго заманалда. Ай, мун настолько бахилев чи вугила, Аллагьасе гӀибадат гьабизесин дуца дуйго рес кьоларила. ГӀадамазе берцинаб рагӀи абизе, гъози бадиб гьимизе, гъозицинги цо лъикӀаб рагӀи бицинегицин мун беччан толарила дур бахиллъиялъул кутакалъ, гьеле тӀадецинги боцӀи расход гьабун лъикӀаб рахъалъ гьебги тӀезе бечелищха. Гьелцинги гьаб сахаватун нуфус абураб жо кколаха, дур нафс сахавалъи, гьелъие бигьалъи, Аллагьасе тӀагӀат гьабизе, гӀибадат гьабизе, гӀадамазул хӀакъал цӀунизе, гъозие хӀажаталъ ватизе. وسلامة الصدور, рекӀелъ бугеб гӀадамазехун ццин, рокьукълъи, цинги вац муго дудаго кутакалъ гьумике чӀухӀи, дуниял бокьи, цинги доб гӀадамазехун мучӀай гьаби, доб жо Аллагьас кьуралда разилъунгутӀи, рекӀелъ ругел гьакъал какарал тӀабигӀатасан гьелги къватӀир ун, ракӀ сах-саламалъиги бугила гъолъул пихъ, гъолъул пайда. وحسن الخلق, цинги тӀабигӀат лъикӀлъиги бугила, مع كل مخلوق, бокьараб махлукъун цадахъ, гӀадагун гурониги, хӀайвангунги. Нилъес бицун цо-цо, цинги гӀадамазул, гъосдела гъоб ццимахъарчияс бухун, цинги гъоб цо хӀама букӀаниги, гьой букӀаниги, чӀванехун бугила инамаха датав ццимахъун, гъода кьабиялъ кутакалъ. Гъоб жо кколаха тӀабигӀат квешлъи, тӀабигӀат сурукълъиялъул мисалха. Инсанасде гурониги, хӀайван букӀа гъоб, гъойтӀрухь букӀа гъоб, тӀабигӀат букӀа гъоб, дуда сурукълъи бугеб букӀа гъоб, кинаб жоялдехун тӀабигӀат берцинлъи бугила тасаввуфалъул пайда. Ай, нилъеца нилъго, масалалъе босун, суфизаби нилъ рукӀинищха, суфизаби чӀахӀиял чагӀи руго. Нилъ руго суфизаби рокьулел, гъозул нухаса ине ругел, гъорас ин ракӀалда бугел чагӀи гурищха, гьелъие хӀалбихьи гьабулеб цо бажараб жо гьабулин руго чагӀи. Нилъер лъалпихъ рукӀин ккола тасаввуфалъул пайда нилъее щванани. Нилъер нафсалги рукӀин ккола сахаватал, тӀагӀаталъе бигьаял, тӀагӀаталъе лебалал, тӀутӀал, цинги гӀадамазе кумекалъе, гӀадамазе цинги ракӀалъ лъикӀ гьариялъе, гӀадамазе хӀажаталъе ратизе тӀутӀал, нилъер ракӀалги рукӀин ккола рацӀцӀадал, гьал рехсарал, цинги сурукъал тӀабигӀатасан, нилъер рукӀин ккола берцинаб тӀабигӀатал щибаб махлукъун цадахъ. Абулеб буго, гьаб нилъеца гьанже тасаввуфин абураб гӀилму ханчи, тасаввуфул гӀилму, цо тасаввуфул тӀехьги цӀалун, суфи вахъунарин абулеб буго гьас. 10 тӀехь цӀаланги суфи вахъунарила. Дуца фикъгьалъул тӀахьал цӀализегун, цӀалун рекӀехъе лъазарун, гьебги бичӀчӀун гьавсал мун факъигь вахъунила. Ялъуни мун мухӀаддис вахъунила хӀадис лъазарунани. Амма тасаввуфул тӀахьал цӀалун, суфи вахъунарила. Гьеб цӀалун щолеб гурила гьеб бугеб. وإنما هو أذواق ووجدان. Гьеб бугила дуца Аллагьасе тӀагӀат гьабиялъул хӀасилалда, Аллагь рехсеялъул хӀасилалда, дурго нафсалда данде гьабулел рагъалъул хӀасилалда дуе щолел завкъал. Ай, дуца чӀамулеб жо, дуда чувствовать гьабулеб жо бугила гьеб. Дуда беразда кӀалалъ бицин кӀолареб, масала, нилъес гъоб бицана гьоцӀоялъул гьуинлъи. ГьоцӀоялъул гьуинлъи киха чияс описать гьабилеб? Ялъуни гӀурччинлъи бецав чиясда, жиги гӀурмиял жаниб гьитӀинго къасанха от рождения гьавурго бецав чиясе, нилъеца гӀурччина багӀараб кьер осие бицин ккани кин бицина гъоб? Оса кин бичӀчӀабила гъоб? Гьедин жо бугила гьаб, тасаввуф бугила дуца Аллагьас дуе кьолеб хасаб цо чӀами, гӀилму, хасаб рагьараб цо футухӀатал, гьеб тӀахьаздасан босулеб жо гурила гьеб. Гьеб бугила, гьаб нилъеца абухъе хӀалтӀун тасаввуфгун, тӀарикъат хӀалтӀизе гьабун щолеб, гьеб мехалъ Аллагьас рагьулеб хасаб хӀал, хасаб состояние, хасаб цо чӀами. وليس ينال بالقيل والقال, гьаб абуна бицан щолеб жо гурила гьеб. Нилъеца цӀалиялъ гӀоло щибизеха цӀалулеб? Гьаб нилъеца цӀалула гъоб нилъ гъолде тӀамизе. وإنما, цинги вац, يؤخذ من خدمة الرجال وصحبة أهل الكمال. Тасаввуф нилъее щолила суфизабгун аскӀор рукӀиналъ. Суфизабазда цинги гъозие бажараб кумек гьаб хъулухъ гьабиялъ магӀна ккола гъоз малъараб жо гьаби. Суфизабазда аскӀорги чӀун, Гъозасан гӀилмуги босун, гъоз малъараги гьабун, гъозасан хӀалги бахун, гьедин бугила гьеб щолеб. Валлагьи, ما أفلح من أفلح إلا بصحبة من أفلح. ТалихӀ кьоларилаха, талихӀ кьурав чияс аскӀов ун гурони. Гьелъ нилъее Аллагьас кьегиха, нилъ аскӀор рукӀине талихӀ кьурал гӀадамал. وبالله التوفيق, жакъа нилъер сабабалъ дарс тана, Аллагьас нилъее кьеги тасаввуфалъул чӀами. ЧӀамурасгун лъалареб, цинги чӀамисда кигӀан бицани бичӀчӀуларебги бугин абулеб бугоха, гьелъие Аллагьас чӀамизабиги. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.